Yeah. A true mi choose mi, dem vex. A dat a carry di feelings, yuh know. If half of the story been told, oh my God. Mi a tell yuh, British, who know, know, yuh know, but who nuh know, yuh just haffi just stay one side and assume and chat. Yeah. But mi just a hold it like a real G, mi be. Yeah, man. Mi a show dem seh mi tougher than dem. No, mi nah explain nothing to yuh. Mi just a seh, yuh nah go ever hear mi a seh certain things or talk certain things. Yeah, that is it. Mi nuh haffi run up and down fi try get no hype from nobody. 'Cause remember seh mi humble. Yeah. Mi nuh run down hype and dem something deh. Nah give dem annoyance, man. Crazy. If mi da do dat, mi da do dat long time. But sometimes, yuh know, some people just deh one side and a talk shit. And not even a look into things. Dem not even a look into things, dem just a chat shit. And something. Mi nah give nobody no interview. Mi nuh deh pon dat. Who nuh know, stay one side and gwaan assume, unu fool nuh fuck. But anyway,